पे वाटर, कुछ वाटर कंपनी में काम करता है। सैलरी कितना मिलता है? He's getting must be more than 15,000. कितना मिलता है? तो गरीब कैसे हुआ बे? गरीब उसको बोलता है जिसको खाना नहीं मिलता है। हाँ, 17,000 सैलरी मिलने के बावजूद बोलता है गरीब है साला। गवर्नमेंट एम्प्लॉय को इतना नहीं मिलता है, एक नया टीचर को, बोलता है गरीब है। माँ मर गया। आ जाओ। आ जाओ भाई। मैं। Tamo bumung nini? Nini bumung no samno swngnaisa hwnkhe. Bidyajoy. Tamo Bidyajoy, tamo? Bidyajoy Tripura. Bo parani? Kathalchharini. Bwswk bolok Bangalore phaimani? Mane, 5 bosor kaka. Kisa khorang khorang kaisa di. Nogo thangna hai suna? Tamoni bagwi? Khari de phai? Harani khari de phai? Harani to phaima khai phaikha. Kharwi? Kharwi ya, aphuru ani babu tang ticket khairijak ta. Nini babu ticket khlai rw no? Ngai? Tamo khlai ba nwng paro, tamo khlai nwng nini babu no ticket phano rw? Aphuru saka ang nogo tongna sele hwnwi. Nogo tongna sele o da na para kun kand khlai da no nini babu ticket ta book khlai mara ha. Para rok khai kam tangya, hai tangya, berai tongo. Samya kok. Nini number thwi ya? Uru twi? O November twi. Tangwi thangya kheno no? Thang maliya. Tamoni bagwi? Ano company borok kaisa help khaina kwrwi, rang kwrwi. Tamoni company nwng bwswk phaimani bwswk bolok 5 bosor? Bwswk beton man? Beton 17,000 mano. 17. 17,000 salary. 4 din oro chuti mana ota. John, give me your mobile. Calculate khlai 17,000. Ha? Koi bosor wngkha nwng puila phaibaro bwswk beton, bwswk beton man sadi? First beton ang jaga onek change khaio. Tamoni bagwi? Cha kaisa khaio ta. Do, puila phaidrobo nwng bwswk beton man? Oro 9,000. 9,000 koi bosor khlaikha? Oro 3 mas rok khaikha. Aboni pore? Aboni pore hwnkhe tei alka jaga khaikha, Empire Hotel rok. Bwswk ma aro khe? Oro khai tawa, shawarma roll rok banogo ta. Oro khe 12-13 mano. Lockdown o phuru bo ang oro Empire o. Hwnkhe bini pore hwnkhe oroni Empire ni Mangalore thangkha. Rebel Hotel. Rebel Hotel ni oro 3 mas khaikha. Tabuk 17,000 manma beton bwswk balokha? Oro 4 mas wngwi. Oboni swkang bwswk beton ma? Mas bai 4 mas khai, swkang 3 mas. O mas bai 4 mas khanai. 17 tarik rang mannai. Oboni swkang bwswk man beton? Oboni swkang, mane chwng phaiphuru November. November ni swkang nwng boro samung khlaiba? Ha? November to miya se bile thana November da. Thana November waisa. Miya ama buhuru thwi? October, ai ma thwi mung kai. November thwi. Thana maso da? Thana maso thwi. Thana maso thwi mas ni thwi no thangya. Ya, oro rang se kwrwi thwi. Bahai khe rang kwrwi sala hwnwi mor koi mas, 4 mas lagi. 4 mas khlai kha le. 4 mas o jodi 17,000 beton ma wngkha bwswk wngkha saji man rang ni yago total 68,000 kau. Nogo thang phaina bwswk na? 20,000. Jodi flight bai emergency o thang khe 12,000, phirok phai phuru to nwng train bai. Nini ama 13 din nang kha? 13 din nang kha? 13 din. 13 din mane Sadi man? Juda wngkha? Ophuru wngkha. Mane kong khai bo thwimani November o thwio, 10 tarik rok thwina ta. November 10 tarik, tini December koi tarik? 6 tarik. 6 tarik. 20, 25 din. Nogo thang sing da. Tabuk kisa thang slai tongkha ta. Tamoni bagwi? Tei 3 bosor khai thang tong. Tei 3 bosor khlai thanai ko nini babu jori khna thwi thang khe? Thang nogo? Nini babu in case thwi thang ta. Haini bosor phano. Nogo thang da? Nogo to thang tong hai phano. Kisa baire hwnkhe tongthok wngkha ba. Baire tongthogo. Tablet da cha? Cha. Injection da na? Drugs da na? Ganja da cha? Heroin da na? Khun da na? Chok da na? Chok nungjak da miya? Accident wngphuru chok nungjak da? Bo to chwng chai nungwi thangma se. Chai nungwi thangmani nwng tabuk tablet bo chaya, ganja bo nungya, heroin bo naya, injection bo naya, hwnkhe nwng tabuk bahai o situation nini condition wngtwi sa? Oro chwng bai kaisa chwng kha main road ni thangwi tongo. Main road ni thangwi tongmani no saya ang. Nini kok samani se line se kwrwi kho tabuk jora twi. Saide mano, nwng kephek saide man? Bokhorok sai tongo ta phano kwlaimani. Ang bai yang pura hailang, hailang, hailang wng tongo. Nwng de chalok bo chalok? Chalok phuru khe thang phuru hwnkhe chalok kha ang. Bai phai phuru hwnkhe abo kisa chuak kisa. Accident wng phuru sabo chalo? Phuru song chuak kisa. Mane nwng sai simi sab chalo? Phai phuru da? Accident wng phuru o? Accident wng phuru da? O phuru chwng chalok phika ta. Chwng chalok. Nwng na chalok na? Sabo drive, sabo right khlai, sabo handle wrong? Handle da. O phuru ang ta. O koi hai, Amol? Sir. Just sengra di to kisa. Norni kok, nini kok, ani kok bujiya, dan mak lai kha. Bujiya, bujiya, sari. Ani kok miliya. Nwng gari chalok phuru sab chalok phai? Accident bai khe ong. Bai chalainai sirila. Thang phuru hwnkhe, thang phuru hwnkhe. Accident wng phuru bahai khe wng, thang phuru no saya ang. Accident phuru, omo bai thaisa phai do, chwngno tai kilen thang. Nwng chalogo, bike phaio, thutai klango, aboni pore? Aboni pore hwnkhe, chwng tamo kisa tongwi rest lai, 2-3 minute rest nakha do. 2-3 minute rest nai hwnkhe, abo tei Assam ni wansa rok phaikha. Okay, accident khlainani borok tabuk? Borok khai thangbaijak. Hwnkhe takor sabo rang rwphai? Tabuk hwnkhe bini malik se. Bini malik bole to samung khlainai jagoni malik. Bini malik. Accident khlainai bike rok hwnkhe khari thangkha? Accident khlainai hwnkhe, borok khari thangbaijak. Norok khoroknwi chuak nwngjak? Norok khoroknwi chuak nwngjak? Tabuk nwngbo saimaya bahai khe accident wngkha, bike bai thutai singmani bo tini aswk serious condition wngkha. Oro kisa bo jaga thutai kha aboni pore. Oro kisa kwsa chai bini. Okay, aboni pore tei borok dukhu mankha. Tei hwnkhe bini oro bini kisa wngjak, oro kisa. Ha? Oro wngjak kisa. Okay, tei? Ani hai. Kwbang da na kisa? O, ani hai no. Tei bo jaga dukhu man? Tei dukhu bono nukjaya o phuru do. Bwkhnai bo tongo taibo. Ta phano saka o tong le. Hela bukhuk drao mani lala. Ha? Bukhuk drao mani. Aro bukhuk nukla. Tabuk. Bok se, se khai sarna phano de injure mani. Photo da tong? Tong. Keboni thani? Bokhorok ni photo se najak. Rula photo samya tong. Bhai, sun. Ano si sini? Sini. Bwswk 5 bosor wngkha. Group tong? Group da. Kwrwi kami ni group tong. Abo se wngkha bukhuk wngmani hwnkhe. Ani boro hai bwle. To internal injury, externally amo khe internal injury hino, mane bisingo dukhu mano bo. Ani hai nunga sa saka thwi thangya. Brain o thwi kasa thangnai so. Bini le bumtwi bokhorok condition. Mane tini joto to sai nai di. Pura. Ani bokhorok sai tongo chuak nungjak hai pura. Oko, oko. Sai simi ya tabuk. Nungnai se bai ba. Okay. Nungjak hai nung tong ta. No problem. Hani bai tabuk. Abo to do. Tabuk bisingo sai tong dung dung khlaiye. Kisa kisa haleng haleng oi tongo ta. Ke doctor nung saka na ko. Ni le scanning da khlai ka? Ani mane sudu bandage lagai di sa. Test khlai ka, scanning khlai ya? Scanning khlai. Isko bhi admit karo. Bini bokhorok bo injured wngjak no, kintu bo saimaya, you never know, ye kal bhi gir sakta hai, agar aaj nahi gira to. Bini bo internal injury wngjak, bo bo internal injury wngjak. Bokhorok ni bele. Hwnkhe jodi omo hai khe nwng bo asugwi tongkha hwnkhe, nwng bo pwtap kwlai no khana. Sede man scanning rok kunu khlaiya na le. Hwnkhe scanning rok tabukni yago rang da tong? Nini yago? Tamo? Rang da tong? Rang kwrwi. Nwng beton maya khuda? Maya kho, 17 tarikh se mano last. Thanai mas ni beton lasa? Thanai mas ni bo. Sakha tei mubar kha. Bhai, ek public information. Tabuk naidi, chwng oro phaio samung khlainani bagwi, rang ajinani bagwi. Bo sai tongo, phaimani 5 bosor wngkha phung, kintu bini yago tini 1 taka rang kwrwi. Phaimani tam manwi wngkha. Nwng para rok kwlai tongmani chakha bwle. Cha chakha sadi. Nwng nini amo sono rang dara hokha, khoksa phano nini babu sono. To hokha, 30, 50 rok hokha. 5 bosor. Jodi nwng 10,000 khe aji phaikha phano ta, bwswk sai man, 1,10,000 bosor kaisa phaikha. Jodi 10,000 khe aji phai 20,000. Ajan bisi nwng chakha phano maso 2,000, 3,000 ba 5,000 no rom sidi 5,000 ni savings. Bwswk wngkha 50-60,000 savings. 60, 6, 3, 3 lakh savings wngna nang nini yago tini. To tongthok se phano. Jodi 5,000 khe save khlai thangkhe, chini borok rok tongthokni bagwi simi ta phaidi Bangalore hataio, ba jesa jaga phano norok samung khlaina thango hwnkhe rang ajinani, rang bachirinani thangni. Tini bo hai situation tang thung je bo 5 bosor tongwi sudu tini bini yago rang khali. Tini nwng bigra hinwi saimanya, nwng bigra hinwi sa sai sai no rang kwrwi nale bo hai borok tini bigra hinwi gosi maya. Bo gosi norok. Oro public no swngla kebo de gosi bo bigra hinwi. Borok gosi mano sa. Bo nije se income khlai tongo, bo bahai khe bigra wngnai. 17,000 beton manwi tongo, tini bini yago khoksa rang kwrwi. Chuak nwngnani khe borok rang phaikha sa. Chuak nwngwi accident wngkhe borok rang phaikha. Tabuk accident wngkha hwnkhe nwng public no ringo, oro khorok bwswk phaikha no nwng. Nukho na ble? Ta public bwswk bangkha o jaga o nini bagwi. Tamoni bagwi chwng phaiba Tiprasa. Tiprasa no hamjakma bagwi phaio o jaga o. Oro kebo Tripura Debbarma hinwi kwrwi, jotono Tiprasa. Saimana ble, norok hwnkhe tongthok bagwi se phaio hinwi sao. Toro tongthogo haini bagwi se Tripura thana muchung hinwi sao. Haino ble? Bumano porjonto sinai. Buma thwima sa se nwng thangya hwnkhe nono ang maya da khlainai na tamo khlai sadi. Ani digi digi bini bagwi maya kwrwi, I'm sorry. Ang sudo sai rwo, bo hai case, bo hai borokni bagwi ani thani chubachu manya. Bo tini maya sara hwnkhe bini ama thwima bo thangliya, 5 bosor wngkha, rang aswk khe ajimani tini bini yago khoksa rang kwrwi hinwi sao. Ha? Tini bo kunu phano kwrwi, 1 taka kwrwi, chuak nwngna khe rang tongo, chuak nwngwi accident wngna rang tongna ble. Nwng ma thwimani nwng thangya naisa ani joto ni thamchi tabuk. Jeswk phano wngthung, nwng tini oro jeswk phano tongthung, ang thani le chubachu maya. Suja kok. Right? Bye. Thangbai di, thangbai di, nogo thangbai di. Better thangbai di nogo. So, ang ongkhorkha hospital ni, takhuk Bijoy Tripura. Boni to langma ekdom guarantee kom wngjak, ba survival chances belai no kom. Haiphano doctor rok chaitogwi tongo, bini operation to khlai rwkha, bini skull tei khlaiwi. Doctor to sai kwlangkha, bini survival chance to belai no kom, haiphano kisa asai ma tonglai sinai. Rang rok bini kisa bebostha wngnai ni abo chwng sori maya. Aro bini bibi kaisa bini kumui khoroksa tongo. Bumtwi khe tei chini Tripura People Foundation ni tei je mansak sa khlainani to uansugwi tongo. Tabuk je blood nangmani 3 unit blood amo simi pai kaui phaikha ang. Tripura People Foundation ni thwi operation successful no. To bwswk jora tei bo coma o tongnai amo kunu guarantee rimaya, amo kunu sure sai manya. Chwng kisa nasingwi ma tonglai sinai. Aswk tabuk song tabuk khe ang kaisa message chini Tiprasa rokno amo rwna muchungo. Ki norok jeswk phano wngwi tonglai di, kaham khe tonglai di, please. Omo hai khe accident rok wngkha hwnkhe belai no jwngjal wngwi thango je oro tongnai rok bo. And accident rok wngkha hwnkhe bo please norok doctor o thangdi, ahaino dukhu mankha kisa se mano hwnwi nogo asugwi ta tongwi di, saimanya bisingo tamo bwswk jora twi dukhu mankha. 200 meters. Aswkno. Turn left. Khulumkha.